Сөрүүн салгын илгийбит, күһүн тыына биллибит. Үтүө арсаданнан күндү көрөөччүлэр. Бүгүн балаҕан ыйын 13 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ, өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэннэ. Студияҕа ыытааччы Алексей Лукин эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн Арассыыйаҕа парикмахер уонна программист идэлээхтэр күннэрэ. Чахчы даҕаны тон олохпутугар күннэтэ туттар холобур биһиги көрөр тэлбиэһэрбит, истэр араадьыйабыт, оннотон кэпсэтэр түрүпүөммүт, олоххо-дьаһахха туттар сэппит, сэбиргэлбит бу барыта программист өҥөтө буолар. Онон оттон промышленность, медицина, культура, үөрэҕирии эмиэ араас электрическай техниканан үүнэр уонна сайдар. Онон бу эйгэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар үтүө-мааны дьоммутун бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны эһиги баар буолаҥҥыт биһиги олохпут киэркэйэр, тупсар уонна биллэ чэпчиир. Онтон бүгүн бары көрө-билэ сылдьаргыт буолуо киин куоракка түүнү быһа курулаччы ардах бөҕө түстэ, таһырдьа ардах бөҕө, чалбах бөҕөтө бырыы бадараан тахсыбыт. Онон дьоттон зонтикытын бу күҥҥэ бука илдьэ сылдьаргыт буолуо, күһүн тыынаттан эпиккэ ылыы номнуо биллибит. Билигин салгыы оттон ардахпыт түһэр дуу, түспэт дуу? Бу туһунан сиһилии билиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 10-11 градус сылаас, күнүһүн 14 градуска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 9-15, күнүһүн 11-16, соҕуруу улуустарга 5-7, күнүһүн 7 градус сылыйыа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-9, күнүһүн 6-9 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 6-10, күнүһүн 14 градуска тиийэ сылыйыа. Арҕаа улуустарга 3-8, күнүһүн 6-9, Халыма Ньигир улуустарыгар 3 градус тымныы, 6 градус сылаас этэ, күнүһүн 6-14 градуска тиийэ сылыйыа. Дьааҥыга бу сарсыарда 5 градус тымныы, 8 градус сылаас, күнүһүн 8-12, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 3-7 градус сылаас, күнүһүн 4-9 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 735 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күн устата кыралаан ардыаҕа, киин куоракка салгын температурата бүгүн күнүс 11-13 градус сылаас буолуоҕа. Ити курдук халлааммыт туругун билистибит уонна эһиэхэ буоларын курдук биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиирбитин хатылыыбыт. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 914 279 22 612 нүөмэргэ эһиги тэттик сонуннаргытын уонна бу үтүө күҥҥэ илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Биһиги быыс-арыт эрэ булларбыт эрэ бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин республика сүрүн сонуннара. Саха сир информационнай биэрии сырдаҥа таһаартын көрөҕөт биэриини Евгений Тойтонабытыбын. Үтүө сырданан. Республика былаастара ойуур баһаарын умулларыыга кыттыбыт олохтоох нэһилиэнньэҕэ уонна техниканы туһаныы ороскуотун толуйууга алтынньы ортотугар диэри үбү төлүүрү бэлэмнэр. Ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын мунньаҕар иһитиннэрбиттэринэн, быйыл бу хайысхаҕа республика правительствота 309 мөлүйүөн солкуобайы көрбүт. Ити эрээри нэһилиэнньэни уонна техниканы ойуур баһаарын бохсууга тардыбыт хас биирдии улууска докумуону бэлэмнээһин ситэтэ суох. Маны таһынан Дьааҥы, Ленскэй уонна Сунтаар улууһун дьаһалталара тустаах докумуону туттарыы болдьоҕун тардыбыттар. Онон сибээстээн кэлэр нэдиэлэ ортотугар диэри миэстэтигэр докумуону сөптөөхтүк бэлэмниир сорук турда. Дойду правительствота регионнарга өлүүлэһэн тутууга албыннаппыт дьон кыһалҕаларын быһаарарга уһуннук тардыллар тутуулары түмүктээһини хонтуруоллуо. Быйыл сайын Россия субъектара бу хайысхаҕа регионнааҕы фондалары тэрийэр быраабы ылбыттара, онуоха правительство Аҕыйах инники эбийиэктээх 35 региоҥҥа кыһалҕалаах тутуулары ситэрэргэ диэн 16 миллиард солкуобайы өлүүлэһэн тутуу федеральнай фондатыгар көрбүтэ. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ өрөмүөн да кыайбат эргэ мас дьиэлэри сөргүтэр туһунан программаны илдьиритэн оҥорор. Билигин тустаах тосхолго 1829 мас дьиэ испииһэктэммит, бу үксэ биоһону 70 сыллардааҕы тутуулар. Ол эрэн оччолорго хайдах оҥоһуллубуттарынан тураллар. Бэл сорохторун киһи кыайан саҥардар да кыаҕа суох. Инньэ гынан тобуллубут тосхол иитинэн итинник эргэ дьиэлэр көтүрүллүөхтээхтэр, арыый бөҕө өттө өрөмүөннэниэхтээх. Дойду пенсионнай фондатыгар кэлэр сылтан ыйа хапытаалын индексациялыыры сөргүтэргэ 325 миллиард солкуобайы көрдүлэр. Тустаах программа 2007 сылтан үлэлиир 2016 сыллаахха хапытаалы индексациялааһыны 2020 сылга диэри тохтоппуттара. Билигин ити сумма 453 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Эһиил 470 тыһыынча, 2021 сылга 489 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Онтон оскуолаларга үөрэнээччи биир кэлим картата диэн бырайыак киэҥ хабааннанар. Төрөппүттэр аны карта көмөтүнэн библиотека өҥөтүн эмиэ көрөр-билэр кыахтаныллар. Ааҕааччы билиэтин универсальнай картаҕа көһөрөргө үөрэх кыһата кэлим библиотека тиһигэр холбоммут буолуохтаах. Маны тэҥэ оскуола остолобуойдарыгар үөрэнээччи эбиэтин картанан төлөһөр, ону ааһан тугу аһаабытын, ол төһө калорийдааҕа, хайдах астаммытын ийэтэ-аҕата билэ сылдьыан сөп. Төрөппүттэр анал сайтка киирэн оскуолаҕа сылаас аһылыгы тэрийиини кэтии сылдьар кыахтаналлар. Картаны туһаныы өссө биир көдьүүһэ айан төлөбүрүн эмиэ сайт нөҥүө ыытыахха сөп. Күн бүгүн бу систиэмэҕэ республика 24 оскуолата кыттыста. Быйыл былааны бу проекка биһиз эксперимент быһыытынан 17 школаҕа цифровой лагерь үлэлэппиппит. Онно буллаҕына төрөппүт оҕото лааҕырга хаска кэлбитин, барбытын да, тугу остолобуойга аһаабытын, онно буллаҕына кини личный кабинетэр киирэн менюну көрүөн сөп. Уонна буллаҕына эбии туох психодиагностика баар этэ. Книги «Осень кофе» маннык ааттаах быыстапканы кинигэни сөбүлээн ааҕааччыларга анаан Былатыан Ойуунускай аатынан литература түмэлэ тэрийдэ. Сонун быыстапканы үлэһиттэр аан бастакытын көҕүлээтилэр, ол курдук блогердар кинигини ааҕыы туһатын, эдэр көлүөнэни ааҕыыга сыһыары туһунан ырытыстылар. Биллэр поэттар уонна суруйааччылар ыалдьыттарга буруолуу сылдьар саҥа кинигэлэри билиһиннэрдилэр. Маны сэргэ ким баҕалаах дьиэтээҕи библиотекатыттан литератураны аҕалан сөбүлээбит кинигэтигэр атастаһыннарда, латыын тылынан бэчээттэммит бастакы саха кинигэлэрин интэриэһин тарта. Бу мероприятиебытынан сылбыт-сорукпут диэн буолар. Ааҕааччы кэккэтэ кэҥиирин туһугар. Ааҕааччы диэн бу кыра сааһыттан улахан улаатыар диэри, сааһырыар диэри дьоҥҥо аналлаах тэрээһин буолар. Ол аата хас биирдии саастаах хас сааһыттан тутулуга суох дьоҥҥо аналлаах тэрээһин. Онон бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, кинигэлэрдэ ааҕыҥ уонна хаамай туохпут диэн бүгүн биһиги кинигэлэри атастаһыы оҥоробут. Бу кроссин диэн ааттаах. Ол кинигэлэрин эһиги бэйэҕит аахпыт кинигэҕитин аҕалаҥҥыт биһи полкабытыгар уураҕыт. Ол полкаттан эмиэ кимнэ аара аҕалан уурбут кинигэлэрин эмиэ атастаһан илдьэ барыаххытын сөп. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Саха телевидениета үҥкүүлүөн баҕалаахтары ыҥырар. Күрэххэ үҥкүүнү сэҥээрээччилэр ансаамбыллара, биирдиилээн дьон түмсэн, эбэтэр тэрилтэ иһинэн тэриллибит бөлөхтөр кытталлар. Кыттыан баҕалаахтар электроннай почтаҕа биитэр WhatsApp нүмербитигэр сайаапкаларгытын ыытыҥ. Кэлиҥ, кыттыҥ, үҥкүүлээҥ! Күндү көрөөччүлэр, наһаа көхтөөххүт эһигиттэн бэлиэр туохтар ысымы силдьиттэр киирдилэр. Ханнык баҕарар айылҕа күнүн харыстаабакка үөрэ көрсүөх. Бээтинсэбит бүгүҥҥү күнүн бэркэ туһалаахтык атаарыах саҥа күнүнэн диэбиттэр. Чахчы даҕаны хайа да түгэҥҥэ киһи санаатын түһэриэ суохтаах, үөрэ-көтө сылдьыахтаах. Онон дьэ, күндү көрөөччүлэр, туруҥ, уһуктуҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Тапталлаах бар-суох кыыспытын Колесова Галяны төрөөбүт күнүнэн итиитик синик эҕэрдэлиибит, дьоллоох доруобай, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, санаабытыҥ барыта сатаннын, туппутуҥ барыта тубустун, табылынныҥ, сүрэҕин аҥаарын булан элбэх оҕону оҕолонон үтүө-мааны ыал буол, Үөһээ Бүлүүттэн ийэҥ уонна аҕаҥ ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин 8 914 279 22 62 нүмергэ ыыта олоруҥ. Онтон улуустааҕы уонна куорат пенсионнай пуонда салааларыгар ийэ хапытаалын сертификатын ыларга уонна үбүн туттарарга сайабылыанньалар күннэтэ киирэ тураллар. Ол курдук ийэ хапытаалын сертификатын бүгүҥҥү күн туругунан 85 тыһыынча дьиэ кэргэн ылан олорор. Итинтэн үс аҥаар тыһыынчата бу сылга бэриллибит. Ийэ хапытаалын уонна саҥа уларыйыылар тустарынан биһиги саҥа рубрикабытыгар билсиэххэ. Биллэрин курдук, ийэ хапытаалын туһанарга сүрүн хайысхаларынан дьиэ туттуута, оҕо уһуйаанын үөрэх кыһатын төлөбүрэ, төрөппүт биэнсийэтин мунньулар чааһыгар ыытыы уонна дьиэ атылаһарга бастакы төлөбүр уонна кредит бырыһыанын төлөөһүнүгэр туһаныахха сөп. Үбү төрөппүттэр уу харчынан ылбаттар, ити этиллибит хайысхаларга ийэ хапытаалын сертификатын ылбыт ыал Пенсионнай фонд нөҥүө оҕо уһуйааныгар, үөрэх кыһатыгар эбэтэр тутуу компанияларыгар счетка түһэрэр. Хас сыл ахсын ийэ хапытаалын туһунан сокуоҥҥа уларыйыылар киирэ тураллар. Ол курдук ааспыт сылга киирбит уларыйыы сертификаттаах ыалларга ый аайы ийэ хапытаалын үбүттэн төлөбүр туһунан сокуон тахсан турар. Иккитэн чуҥанаҕа сылга төрөөбүт оҕолорго диэн иккис оҕолорго биһиэхэҕэ ыйын аайы ыытыллар ежемесячный выплата диэн баар. Онтукабытыгар буоллаҕына үлэлиир дьоҥҥо анаммыт прожиточный минимумҥа тахсыспат буоллахтарына хапсаллар. Уонна оҕолоро китэн чуганаҕа сылга төрөөбүт буолан наада. Итини тэҥэ ийэ хапытаалын сертификатыгар ананар бириэмэбит биһиэнэ 30 күнтэн 15 күҥҥэ кылгаан турар. Ол эбэтэр биһиги бэрэбиэркэлиибит ийэлэри бастаан МВД-га, например, ЗАГСаҕа запрос ыытабыт. Ол запростар 15 күн иһэр кэлэр түгэннэригэр биһиги ийэ хапытаалын 15 күн иһигэр аныыбыт. Аны пенсионнай фонда дьиэ олорор услуобуйаҕа эппиэттиирин сокуоҥҥа олоҕуран бэрэбиэркэлиир буолла. Онон ийэ хапытаалынан атыылаһаллар дьиэ хаарбах туруктаах дьиэ ахсааныгар киирсэр буолуо суохтаах. Ону таһынан займ биэрэр тэрилтэлэргэ ирдэбил күүһүрэн турар. Банк кредитно-потребительский кооператив агентство по ипотечному жилищному кредитованию диэн эрэ буоллахтарына биһиги ийэ хапытаалын ыытар бырааптаахпыт. Бу уларыйыы ирдэбил 2019 сылтан саҕалаан түһэрсиллибит договордарга эрэ ананар. Онтон 2016 сыл буоллаҕына биһиги атын докторга иннинээҕилэргэ ыытыахпытын сөп. Аны ийэ хапытаалын доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор эмтэнэллэригэр аныыр туһунан сокуону билбэт дьон үгүһүн бэлиэтиибит. Бу курдук судаарыстыба ийэҕэ аныыр хапытаалын бырагыраамата 2021 сылга диэри дойду үрдүнэн уһаан турар. Бу кэннэ ийэ хапытаалын суумата өссө улаатыа диэн сабаҕалааһын баар. Аня Васильева, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук ыйыт хоруйдуубун диэн рубрика биһиэхэ хас нэдиэлэ ахсын баар буолуоҕа, онон эһигини долгутар уонна мунаастар ыйыталардаах буолаххытына биһиэхэ WhatsApp нүөмэригэр суруйар буолаарыҥ аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ биһиги тустаах специалистэртэн онно хоруйу ылыахпыт диэн бигэ эрэннэрэбит. Онтон бүгүн балаҕан ыйын 13 күнүгэр биир эдэр наука бионика диэн наука төрөөбүт күнэ буолар. Кини бу биология, математика, физика, инженерия, онтон даҕаны атын наукалар барыта силбиһэннэр бу биир маннык саҥа бионика диэн билими үөскэппиттэр. Холобура Леонардо да Винчи былыр көтөрү үөрэтэн, көтөр кынатын үөрэтэн дьэ кини буллааны туох киһи көтөрүн үөрэтэ сатаабыт, ол да буоларыттан хатамматах. Ити курдук оттон бу саҥа бионика билин кыаҕын ылар ылан иһэр. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диибит, аһыыр аскыт иҥэмтэлээх уонна тотоойу буоллун. Онтон үлэҕэ үөрэххэ тиэтийээччилэргэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Эһийтэн ысымыстар киирэллэр, ол курдук тапталлаах Бүлүүбүт төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Чахчы даҕаны оттон Бүлүү биир Сахабыт сирин кырдьаҕас куората буолар. Бүгүн бастакы кып-кырачаан сиэммит Эмилия Кулачикова 5 ыйын томточчу туолбутунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эбээлээх эһээтэ эдьиийэ Алена оҕобутугар доруобуйаны куруук үөрэ-көтө, үөрүү-көтүү аргыстаах дьоллоох уонна дьоллоох оҕо сааһы диэн Улахан Аан Хаҥалас улууһа Соломоновтар ыыталлар. Өссө бүгүн бээтинсэ 13 күнэ, кырдьык даҕаны мусила эттэххэ пятница 13 диэн дьон бары куттанар чыһылата, ол да буолар бу сахаларга олус чыгас, чугас күн он, сыыппара, онон дьэ олох бука диэн куттанымаҥ. Аха, өссө биир ааҕын иһитинэрим, дорооболоруҥ. Баар суох кыыспытын Аяшаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, үөрэҕэр ситиһиилэри, дьонуҥ тааттаттан ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин 8 914 279 22 62 нүмергэ ыыталларым. Онтон бу күн историяҕа туох бэлиэ суолу иһи хаалларбытай, ол курдук балаҕан ыйын 13 күнүгэр 1928 сыллаахха Александр Флеминг пенициллини айан таһаарбытын туһунан аан дойдуга иһитиннэрбит. Мантан ыла номнуо 90 сылааһа оҕуста. Билигин олох сайдыытын тэтиминэн эм-том арааһа элбээтэ. Ол эрээри элбэх киһи олоҕун быһаабыт пенициллин кэнники кэмҥэ умнуллууга барда. Ол курдук, пенициллин историята өссө 19 үйэҕэ саҕаламмыта. Ол да буоллар, антибиотик быһыытынан кини туттуллубакка умнуллан хаалар. Кэлин 1928 сыллаахха Англия бактериолог учуонайа Александр Флемин сыстыганнаах ыарыылары үөрэтэ сылдьан көрбүтэ. Көннөрү түүнүк араас ыарыылары көбүтэр микробтары өлөрөр сүлүһүнү таһаарар эбит диэн быһаарбыт. Ону пенициллин диэн ааттаабыт. Онтон балаҕан ыйын 13 күнүгэр 1929 сыллаахха Флемин бэйэтин арыйыытын пенициллины киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр. Ол эрээри киэҥ сэҥээриини ылбатаҕа. Кэлин 1938 сыллаахха Оксфорд университетын учуонайдара Иккис Аҕа дойду сэриитин кэмигэр пенициллинтэн дьиҥнээх антибиотигы эм быһыытынан оҥорон таһаарбыттара. Онон сэрии ыар кэмигэр элбэх киһи, саллаат олоҕо уһаабыта. 1945 сыллаахха Флеминг Флори, Флеминг Флори уонна Чейн бу арыйыыларынан Нобель бириэмийэтин ылбыттара. Чахчы даҕаныттан пенициллин үгүс киһини быһаабыта, ол да буоларыттан олох сайдыытынан бу холобура грипп да буоллун араас туохтарын мутация ылар диэн ааттыыллар. Онно пенициллиҥҥэ бэриммэт буолан хааллылар. Онон билигин пенициллин ханна да уколламмат даҕаны, пенициллин испэттэр даҕаны, ол эрээри дьэ бу киниттэн, кини састаабыттан саҥаттан саҥа эмнэри арыйа тураллар. Итинэ тура биһиги медицина тиэмэтин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ сарсын балаҕан ыйын 14 күнүгэр норуоттар икки ардыларынааҕы бастакы суһал көмөнү оҥоруу күнэ бэлиэтэнэр. Бу даата 2000 сыллаахтан бэлиэтэнэр. Манна анал көмө быраас кэлиэр диэри дьэ бу киһи ыксаабыт киһиэхэ бастакы суһал көмөнү хайдах сөпкө оҥорор туһунан бу киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрии буолар. Онуоха бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттата ыҥырдыбыт Саха Республикатын Доруобуйа харыстабылын министерствотын главнай терапия бырааһын Мария Андреевна Слепцованы үтүө арсадына. Үтүө күннэр. Дьэ Мария Андреевна хасын дьэ суһал көмө күнэ бэлиэтэнэр диэтибит. Онуоха дьэ бүгүн биһи көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ эрэ холобура бу дьиэҕэ уокка сылдьан ордук ханнык түгэннэр баалларый? Ыксаллаах быһыымай. Онтон киһи өйүн сүтэрин сөп. Ханнык баҕар түгэҥҥэ оннук буолан сөп. Ханнык баар киһиэхэ ну киһи уокка ууга иһитин сөп. Быһахха быстын. Быһахха быстын сөп, хаан барыан сөп. Онно барыта бастакы көмө оҥоһуллуохтаах. Оны сөпкө оҥоһуллуохтаах. Холобура киһи өйүн сүтэрэрин туһунан этэр буоллахха, арааһынай ыарыылар буолуохтарын сөп. Бастакытынан буоллаҕына инсульт буолуон сөп. Сүрэх ыарыылара буолуохтарын сөп. Давление, киһи давлениета түһүөн сөп. Ити давление түһэр эмтэр иһин иһэр буоллахтарына аны Аһара түһэн хааларын өттө. Аһара түһэн хаалан сөп. Киһи хаабакка хартаҕына эмиэ давление түһүөн сөп. Онно киһи баһарарыгар буоллаҕына, киһи өйүгэр 2 мүнүүтэ иһигэр кэлбэт буоллаҕына, тохто ыарыы буолуон сөп оччоҕуна куһаҕан. А так Ону хайдах киллэрэбит өйүгэр? Өйүгэр Нашатырный спирт хыттатабыт игин диэн бар. Хыттатабыт игин 1-2 сантиметр муннун таһыттан чугас баатынан хайыктаахпыт. Суох буолан уксусная кислота барыан сөп. Ти нашатырный спирт онно уксусная кислота оҕолорго барбат. Эй, бассыбат. Ону киһи охтон истэҕинэ тутан ылыахтаахпыт. Көрөммүт. Дигинэн дьоннор ти өйдөрүн сүтэриэхтэринэ билэллэр буоллаҕа. Бастаан миилэр эргиэр, хотуолуктарын баҕараллар, кулгаахтарыгар тыс тыһын сөп. Ону охтон истэхтэн тутаммыт сытыарахтаахпыт. Хуох буоллаҕына лоппоска олордуохха сөп. Уонна Оттон ити давлениен түһээһинигэр 30 секүндэнэн киһи өйдөнөр. Кэлиэхтээх өйүгэр. Онтон 2 мүнүүтэ өйдөмөт буоллаҕына хайаан да скорай скорайы ыҥырабыт, быраастары ыҥырабыт. Онно көмө оҥоһуллуохтаах. Онно ти элбэх киһилээх игин ити игин сиргэ бар була таһачы таһарыахпытын сөп или мынык түннүк аһабыт. Түннүкпүтүн аһаан салгын киллэрэбит. Оннук Ото дьэ бу кулура киһи мунна хаана кэлээр инди эмискэ баҕайы. Ити эмиэ давлениеттан иин булун сөп. Давле ути туохтан туох муннун сосудтара чараас буоллахтар. Быһа бараллар. Бортой өһөтөлгө даҕаны Улахан ыгылыннаҕына. Ыгылыннаҕына хаан кэлиэн сөп. Онтон хаан барааһына диир буоллаххына араарыахха сөп. Араарыахха наада. Артериальный, артериальный хаан барааһына венознай уонна капиллярнай диэн буолар. Ону көмөтө эмиэ өҥөтө эмиэ арааһынай буолар. Холобура артериальнай буоллаҕына жгут ууруохтаахпыт. Бу улахан тымыр буоллаҕа. Улахан тымыр буолар сөп. Ону артериальнай буолана хаан барааһына хаана сырдык буолар. Уонна буоллаҕына маннык пульсирующий буолар, то есть фонтан курдук маннык ыгылла-ыгылла таххан сөп. Онтон венознай буоллаҕына хаан барааһына хаана хараҥа буолар. Уонна эмиэ таххар, эмиэ кутталлаах. Кынан баран маннык давлениенан таххабат. Онно эмиэ араардахын холоро артериальнайга хайаан даҕаны жгут уруллуохтаах сөп. 1-2 сантиметрде хаан бара иһириттэн үһэ түөр таҥас нөҥүө. Таҥас таһынан баайыахха наада. Маннык экке буолбатах. Онна бастакы иккис обороттарын буоллаҕына күүскэ ыга оҕусту оҥоруохха наада. Уонна ол жгуппут холобура ремень да буолуон сөп буоллаа дии. Это то есть кур буолуон сөп. Буолуон сөп, онно Кыра-кырата баскулуйду. Хуох хамай элбээбитэ 2 чаас туруохтаах. Онтон өр турдаҕына маннык гангрена баран сөп. Ол иһин илиинэ таҕа быһыахтарын сөп. Ол иһин хайаан даҕаны ол туохпутун курбутун урар буоллахпытына бириэмэбитин суруйуохпутун наада. Онтон олох ыксалга олох сүүскэ да хоруйуохха сөп. Бириэмэтэ наада. Ити быраастарга наадалаах. Холобура төһө кэм аспытын. Холобура өр айанныыр буоллаҕына биир чаас буолан баран маннык кытык сымнатыахтааххын уонча мүнүүтэ онтон төттөрү баайыахха наада. Оҕолорго буолан чаастан ордук ол туохпут курбут өр турбат. Ону өйдүөххэ наада. Онтон венознай хаан барааһына буолар буоллаҕына күүскэ маннык ыга байан ыга байан кэбиһиэхтээххин сөп. Бастаан буоллаҕына туохтаныахтаах испиринэн дуу, фурцелининэн дуу, хлоргексидинэн ыраастаныллыахтаах. Онтон үрдүтүнэн буоллаҕына бастакы слой маарылла барар. Икки үрдүтүгэр була баата ууруохтааххын уонна чүйдүк ыга байан кэбиһэҕин. Онно жгут ууруллара наата суох буолан таххар. Онтон капиллярнай буоллаҕ онтон эмиэ ламмыт байан кэбиһэбит. Онтон ити Ата киһи ити холорум муннун хаана кэлэр дии ону хорохто ити өй бу куһаан хааным кэлэр диэн. Онну буолбатах. Онну буоллаҕына ити сыһы гыналлар маннык ыланнар төбөлөрүн кэннин кэтэхтэрин дигэ хайыылар инник гына охтааххын. Муннун хаана кэллэҕин төбөҕүн умса туттуохтааххын. Оны муннугун тутан барагын маннык тымныы муус туу холобура холодильникка бар этигин буолуон сөп онно буолан бу туххар тутуохтааххын переносится диэн буолар була муннугар үһэ түтүгэр тутуохтааххын оннатон наһаа өр кэлэр буоллаҕына һин бир балыһа көрдөрүөххэ наада. Ото маны баатаннан бүлүөхтээхпин. Баатанан бүлүөххүн бүлүөххүн сөп. Оннук олороҥҥун уонна сытынан кэбиһэ уохтааххын. Тиэрэ сытыахтааххын. Тиэрэ сытыахтааххын, маннык олоруохтааххын. Ата дьэ уокка бустахха дьэ киһи ас астыы туран дьэ сыаҕарыга дьэ буһарара элбэх буолар буоллаа дии. Оннотон Онно бастакы көмөтө диэн буоллаҕына киһи уокка ууга бустаҕына тохтуохтаах, тымнытыахтаах ол буһарбыт сирин. Холобура ити кран уута да буолуон сөп. Тымныы уу. Тымныы уу 10-15 мүнүүтэ манны кран анныгар тутан туруохха Или тымныы угуохха билитин. Онно холобура оннук көмөнү оҥорботоххуна, тымныыны туппатаххына буоллаҕына, били дириҥэ улаатан киирэн барар. Онно хаһан да учуттуохха наада, онно Маһынан иһэ хотоллор дуо? Буох маһына хотоллохпоккун. Арыына маһына хоппоккун, тоойдоххуна маннык хах үөскүүрүн хачыйахтаахпыт. Хачыйахтаахпыт. Уонна болна били бактерия үөскүөн сөп. Ол Ата били кабыллан ин хаалааччы. Ону теспэппит. Теспэппит. Теспэппит, хайан да теспэппит. Биһиги була тугунан хайыахпытын сөп. Ити маарылланы ыламмыт фурацилиҥҥэ улаханнык инчэтэн бараммыт, ону үрдүгэр уураммыт оннук идьиэхтээхпит. Оннук уһуох буоллаҕына, маннык салгыҥҥа да баран сөп кыра буоллаҕына. Ата бу киһи улаханнык сиэппитин дуо, арый да кыратык сиэппитин быһаарар да? Быһаарабыт. Холобура, киһи. Киһи баһарар буоллаҕа дии. Холобура, биһи буоллаҕына бырыһыанынан таһаарабыт. Киһиэхэ хас бырыһыан организм сиэтиллибититтэн сөп. Онно биир бырыһыаны буола биир илииһэ аҕаччы маннык Онно баһараҕын ти оҕоҕо улахан киһиэхэ онтон итини улахан арастардаах. Онно буоллаҕына дириҥинэн араарабыт. Дьэ барыта көстөн иһэр. Билэр буллаҕа дии. Онно холобура ти уокка сиэтин. Өссө да киһи кэпсэтэ олоруох курдугун биримибит олох ыгым. Мария бу сырда кэлэн биһиэхэ туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Оннотто бүгүн кэпсэтииттэн биһиги көрөөччүлэрбит туһалааҕы бэйэлэригэр иҥириммиттэрэ да эрэнэ хаалабыт. Кэлбит күнү кэрэ кэпсээннээх көрсүөҕүн күндү үтүө мааны сахабыт сирин олохтоохторо эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Эһигиттэн дьиттэр киирэллэр бар суох кыыспын Попова Матрена Афанасьевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин барыта этэҥҥэ буоллун Намтан ийэҥ ыытар. Үтүө сарсыарданан би ыйытыылаахпын тоҕо саҥа күн аҕыс чаастан саҕаланарый диэбиттэр. Бу маны этиэх тустаахпыт биһи күндү көрөөччүлэрбитигэр бу нэдиэлэттэн ыла Саха национальнай көдөрөр иһитиннэрэр компания бу саҥа телевизионнай сезонун саҕалаабыта. Мантан ыла эһиги саҥа күнү аҕыс чаастан буолбакка, сарсыарда 5 чаастан көрөргүтүн бука диэн умнумаҥ. Итинэтэн туран бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туругун билсиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 10-11 градус сылаас этэ, күнүһүн 14 градуска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 9-15, күнүһүн 16 градус сылаас булуоҕа. Соҕуруу улуустарга 5-7, күнүһүн 7 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-9, күнүһүн 6-9 градус сылыйыа. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 6-10 градус сылаас, күнүһүн 14 градуска тиийэ сылыйыа. Арҕаа улуустарга 3-8, күнүһүн 6-9, Халымандигер улуустарыгар бу сарсыарда 3 градус тымныы, 6 градус сылаас, күнүһүн 6-14 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 5 градус тымныы, 8 градус сылаас, күнүһүн 8, 12 градус сылыйыа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 3-7, күнүһүн 4-9 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 735 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Кыралаан ардыаҕа салгын температурата 11-13 градус сылаас буолуоҕа. Халлааммыт туруга итинник, онон оттон бүгүн күн устата ардахтар түһүөхтэрэ, онон бука диэн зонтиккытын умнумаҥ диэн этэбит. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Саха сир информационнай биэрии сырдаҥа таһаартын көрөҕөт биэриини Евгений Тойтонабытыбын. Үтүө сырданан. Республика былаастара ойуур баһаарын умулларыыга кыттыбыт олохтоох нэһилиэнньэҕэ уонна техниканы туһаныы ороскуотун толуйууга алтынньы ортотугар диэри үбү төлүүрү бэлэмнэр. Ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын мунньаҕар иһитиннэрбиттэринэн, быйыл бу хайысхаҕа республика правительствота 390 мөлүйүөн солкуобайы көрбүт. Ити эрээри нэһилиэнньэни уонна техниканы ойуур баһаарын бохсууга тардыбыт хас биирдии улууска докумуону бэлэмнээһин ситэтэ суох. Маны таһынан Дьааҥы, Ленскэй уонна Сунтаар улууһун дьаһалталара тустаах докумуону туттарыы болдьоҕун тардыбыттар. Онон сибээстээн кэлэр нэдиэлэ ортотугар диэри миэстэтигэр докумуону сөптөөхтүк бэлэмниир сорук турда. Дойду правительствота регионнарга өлүүлэһэн тутууга албыннаппыт дьон кыһалҕаларын быһаарарга уһуннук тардыллар тутуулары түмүктээһини хонтуруоллуо. Быйыл сайын Россия субъектара бу хайысхаҕа регионнааҕы фондалары тэрийэр быраабы ылбыттара, онуоха правительство аҕыйах инники эбийиэктээх 35 региоҥҥа кыһалҕалаах тутуулары ситэрэргэ диэн 16 миллиард солкуобайы өлүүлэһэн тутуу федеральнай фондатыгар көрбүтэ. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ өрөмүөн да кыайбат эргэ мас дьиэлэри сөргүтэр туһунан программаны илдьиритэн оҥорор. Билигин тустаах тосхолго 1829 мас дьиэ испииһэктэммит, бу үксэ биоһуну 70 сыллардааҕы тутуулар. Ол эрэн оччолорго хайдах оҥоһуллубуттарынан тураллар. Бэл сорохторун киһи кыайан саҥардар да кыаҕа суох. Инньэ гынан тобуллубут тосхол иитинэн итинник эргэ дьиэлэр көтүрүллүөхтээхтэр, арыый бөҕө өттө өрөмүөннэниэхтээх. Дойду пенсионнай фондатыгар кэлэр сылтан ыйа хапытаалын индексациялыыр сөргүтэргэ 325 миллиард солкуобайы көрдүлэр. Тустаах программа 2007 сылтан үлэлиир 2016 сыллаахха хапытаалы индексациялааһыны 2020 сылга диэри тохтоппуттара. Билигин ити сумма 453 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Эһиил 470 тыһыынча, 2021 сылга 489 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Онтон оскуолаларга үөрэнээччи биир кэлим картата диэн бырайыак киэҥ хабааннанар. Төрөппүттэр аны карта көмөтүнэн библиотека өҥөтүн эмиэ көрөр-билэр кыахтаныллар. Ааҕааччы билиэтин универсальнай картаҕа көһөрөргө үөрэх кыһата кэлим библиотека тиһигэр холбоммут буолуохтаах. Маны тэҥэ оскуола остолобуойдарыгар үөрэнээччи эбиэтин картанан төлөһөр, ону ааһан тугу аһаабытын, ол төһө калорийдааҕа, хайдах астаммытын ийэтэ-аҕата билэ сылдьыан сөп. Төрөппүттэр анал сайтка киирэн оскуолаҕа сылаас аһылыгы тэрийиини кэтии сылдьар кыахтаналлар. Картаны туһаныы өссө биир көдьүүһэ айан төлөбүрүн эмиэ сайт нөҥүө ыытыахха сөп. Күн бүгүн бу систиэмэҕэ республика 24 оскуолата кыттыста. Быйыл былааны бу проекка биһиз эксперимент быһыытынан 17 школаҕа цифровой лагерь үлэлэппиппит. Онно буллаҕына төрөппүт оҕото лааҕырга хаска кэлбитин, барбытын да, тугу остолобуойга аһаабытын, онно буллаҕына кини личный кабинетэр киирэн менюну көрүөн сөп. Уонна буллаҕына эбии туох психодиагностика баар этэ. Книги «Осень кофе» маннык ааттаах быыстапканы кинигэни сөбүлээн ааҕааччыларга анаан Былатыан Ойуунускай аатынан литература түмэлэ тэрийдэ. Сонун быыстапканы үлэһиттэр аан бастакытын көҕүлээтилэр, ол курдук блогердар кинигэни ааҕыы туһатын, эдэр көлүөнэни ааҕыыга сыһыары туһунан ырытыстылар. Биллэр поэттар уонна суруйааччылар ыалдьыттарга буруолуу сылдьар саҥа кинигэлэри билиһиннэрдилэр. Маны сэргэ ким баҕалаах дьиэтээҕи библиотекатыттан литератураны аҕалан сөбүлээбит кинигэтигэр атастаһыннарда, латыын тылынан бэчээттэммит бастакы саха кинигэлэрин интэриэһин тарта. Бу мероприятиебытынан сылбыт сорукпут диэн буолар. Ааҕааччы кэккэтэ кэҥиирин туһугар. Ааҕааччы диэн бу кыра сааһыттан улахан улаатыар диэри, сааһырыар диэри дьоҥҥо аналлаах тэрээһин буолар. Ол аата хас биирдии саастаах хас сааһыттан тутулуга суох дьоҥҥо аналлаах тэрээһин. Онон бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, кинигэлэрдэ ааҕыҥ уонна хаамай туохпут диэн бүгүн биһиги кинигэлэри атастаһыы оҥоробут. Бу кроссин диэн ааттаах. Ол кинигэлэрин эһиги бэйэҕит аахпыт кинигэҕитин аҕалаҥҥыт биһи полкабытыгар уураҕыт. Ол полкаттан эмиэ кимнээх эрэ аҕалан уурбут кинигэлэрин эмиэ атастаһан илдьэ барыаххытын сөп. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Ну, барытын араарабыт, как выйдем из комнаты. Оны бітті. Больше никак. Харыстан. Дьиэбэр почти олорбуппун даҕаны, ол иһин хачча туттубаппын. Максимум телефоммун иттэрэбин, онно ас астыыбын бүттэ. Оҕолор эмиэ дьиэттэн таҕа э хос таххыбыт хосторуттан уоттан арааран таххан диэн үөрэтэбит. Харыстааһы уох быһылаары. Туох баарынан ограничи гыммаппыт. Наһаа буолбатах. Наһаа буолбатах, тыһын би хадаттарбытан туттубут. Уот буоллаҕына били туохпут да түүн чэпчэки күнүс ыарахаммыт да ол иһин били улахан бырааһынньыктарга астана астынаарынар киэһэ астынабыт түүнү түүн ону курдук. Энергосбергающий лампалар туттабын. Табдин онук лампа атыыга ин өрбөх. И ханнык баар маҕаһыыҥҥа баар. Это вот харыстыыр буоллахпыт. Ара-ара дьэ куруук. Эрик хаччы барбатын диэн. Ити курдук Софья Наумова дьонтон-сэргэттэн сураста бу уоту хайдах харыстыыгытый диэн. Онуттан хоруйдары иһиттибит. Бу манна хоруйдарыттан бука үгүс киһи туһанара буолуо. Ото Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара дьэ бу Дьокуускай куораппыт төрөөбүт күнүн көрсө вместе ярче диэн бүтүн Арассыйатааҕы бэстибээлгэ кыттыста. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министерствотын специалиһэ Саргылана Степанова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ Саргылана бу Вместе ярче бистибээл туһунан кэпсээрэ. Хаһаҥыта хаҕаланарый уонна сүрүн сыала-соруга? Ну, бу Министерство энергетики Российской Федерации инициативатынан 2016 сыллаахтан бүтүн Россия үрдүтүнэн бу фестиваль ыытыллар. Сүрүн сыалынан буолар пропаганда энергосбережения диэн дьону-сэргэни, особенно подрастающай кыракый оҕолору да хайдах курдук энергосбережение ну, ресурсаны харыстыахха сөбүн туһунан үөрэтээһин буолар. Сыл устата оскуолаларга, лааҕырдарга класс чаастара ыытыллаллар. Онно сүрүн күн отмечайдынар да семейный бырааһынньык быһыытынан быйыл биһиэхэ 7 сентября Орджоникидзе болосатыгар ааста. Бу быйыл нововведение киллэрдилэр Саҥа сүүрээни. Саҥа сүүрээни киллэрдилэр. Ол курдук экология хайысхатын эбэн биэрдилэр. Онон билигин фестивальбыт уже энергосбережение экология диэн буолла. Уонна оттон сылтан сыл улаатан иһэбит хайысхабыт. Ол курдук быйыл фестивальбытыгар площадь Орджоникидзе ыытарбытыгар бэйэбит ыытар тэрилбитин школа грамотного потребителя ыыттыбыт. Онно хас биирдии нэһилиэк нэһилиэнньэ кэлэн консультация ылыан сөп этэ. Хайдах курдук субсидияларга, хайдах курдук ууга-уокка холбонорго, газка да. Уонна быйыл ол раздельный сбор оҥордулар. Биһиэхэ раздельный сбор волонтердара кыттаннар, батарейка хомуйдулар, лампа хомуйдулар, бытыылка хомуйдулар, хаппахтары хомуйдулар. Чахчы даҕаны бу батарея курдук хаамый бу айылҕаны киртитэр тэрилбит буолар. Маны таһынан бу пластик бутылка эмиэ хаһыма өйүлэр тухары оттон батарыйбат эмиэ сири дойдуну барытын киртитэр. Ону хаттан билигин үгүс тэрилтэлэр бааллар дии. Вроде пластигынан араас ол биһиэки плиталарын ураллар, туһаҕа таһаараллар. Оннук курдук, уонна бу быйылгы өссө биир хайысхабытынан буолар бу дьоҥҥо-сэргэҕэ перевод автотранспорта на газомоторное топливо диэн. Быйыл ол иһин Министерство ЖКХ эрэ буолбакка, экология уонна промышленность министерстволары кыттыһан туран үһүөн тэрийэн ыыттыбыт. Улаата бензинен барар массыынаны газка көһөрүү. Да, ону бу чааһынай тэрилтэлэр кэлэннэр ханна, хайдах, төһөҕө уонна окупаемаһын кэпсээтилэр, хайдах буоларын. Интерес үчүгэй. Интерес үчүгэй, наһаа элбэх киһи кытынна. Онно ол быһыгар сүрүн күммүтүгэр түмүк таһаарабыт. Ол курдук быйыл энергосбережение в Якутии журнал кыттыһан конкурс рисунков оҥордубут оҕолорго. Уус Алдантан, Хаҥаластан үчүгэй баайдык заявка бөҕөтө кэллэ куораттан. Уонна түмүгүн таһаардыбыт. Ол быыһыгар всероссийскай конкурс бар, медиатек диэн конкурс буллаҕына пресс-службалары үлэлэрин сырдатааһын. Биһитини сырдатар буоллахтарына билигин биһи кинилэри сырдатабыт. Ол курдук быйыл наһаа элбэх заявка киирдэ, промышленнай тэрилтэлэр, хайдах курдук энергоэффективнай технология, оборудование үлэлэригэр тутталларын туһунан кэпсээбиттэрин биһи сыаналаатыбыт да. Аты бүтэрээһин кыдьык бу Дьокуускай куорат эрэ иһинэ муҥурдаммакка бүтүн республика үрдүнэн Да, бүгүн бүтүн республика үрдүнэн оскуолаларга наар лекциялар, уроктар буолаллар, класс чаастара ыытыллаллар. Оны экскурсиялар иин буолаллар булулхан тэрилтэлэр. Промышленнай тэрилтэлэри онно бу котельнайдарынан игин экскурсия бөҕөтүн оҥоробут. Саргылаана бу түһэ сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар уонна туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Чахчы даҕаны отто вместе ярче бары бииргэ ардахпытына күммүт угата өссө сырдыабыт да. Онон хас биирдии киһи бу кырдьык биһиги туттар ресурсаларбытын, уубутун, газпытын, уматыкпытын, маны таһынан өссө уоппутун харыстыах тустаахпыт. Этэллэр дьонноҕор түннүкүтүн ыраастык күн аайы сото сырыттаххытына эһиги уоту харыстыыгыт. Онон харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаххайыҥ, этэҥҥэ сылдьыаххайыҥ. Билигин кылгас тохтобул. Өссө төгүл үмүт үтүө арсырданнан санатабыт бүгүн өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бээтинсэ балаҕан ыйын 13 күнэ. Эһигиттэн дьиттэр киирэллэр Күммүтүн айыынабытын бүгүн 18 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит, бары кэрэни, үчүгэйи баҕарабыт Ньурбаттан дьонуҥ диэн ыыппыттар. Биһиги бу эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Өссө биир илдьит киирбит. Бэтиэхэлээх бэһиэлэй бээтинсэ бэлэхтээтин эһиэхэ бэртээхэй үлэ күнүн бэристин бэлэх кэриэтэ баай астаах остуолу биэртин баайы-дуолу быйаҥнаах олоҕу бэртээхэй үтүө сарсыарданан дииллэр. Бу курдук биһиги көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, маннык көхтөөх буоларгытыттан. Оннуттан биэриибит салҕанан барар. Утуйар уотта киһи олох киһи олоҕун быстыспат сорҕото буолар. Үөрэхтээхтэр ааҕын суоттаан таһаарбыттарын киһи олоҕун үс гыммыт биирин утуйан тахсар эбит. Холобура, анаммыт 70 саастан быһа холуйар 25 сыл түүлэй ууга барар. Онтон дьэ бу утуйа сыттахпытына биһиги эппитигэр симитигэр туох уларыйыылар буолалларый? Бу туһунан сиһилии билиэххэ. Үгүс киһи сытаат да утуйбат, аҕыйах мүнүүтэ сорохтор чаас кэриҥэ ааһан эрэр күнү ырытан, сарсыҥҥыны санаан баран нухарыйан бараллар. Учуонайдар кэтээн көрөллөрүнэн утуйарга саамай табыгастаах чааһынан 90 буолар. Киһи киэһэ 10 чааска утуйдаҕына 11-гэ диэри этин-сиинин температурата түһэр. Хааҥҥа баар лейкоциттар күүскэ үлэлээн бараллар. Оттон 11-тэн 12-гэ диэри сылайбыт, эргэрбит клеткалар чөллөрүгэр түһэллэр. Салгыы киһи үөйбэтэҕин-ахтыбатаҕын түһээн барар. Бу кэмҥэ мэйии син биир үлэлии сытар. Бииртэн икки чааска диэри организм бүтүннүү сынньанар. Арай быар үлэтин тохтоппокко организмы ыраастыы-сайҕыы сытар. Үстэн түөркэ диэри хаан баттааһына түһэр, киһи тыынара бытаарар. Бу кэмҥэ күүскэ утуйар. Араас түүлү түһүүр. Бүөр сынньанар, былчыҥнарыҥ босхо бараллар. Сарсыарда алтаттан киһи саҥа күнү көрсөргө бэлэмнэнэр. Түүл кылгаан, мэйии үлэлээбитинэн барар. Уһуктарга саамай табыгастаах чааһынан сэттэ буолар. Дити курдук киһи утуйа сыттаҕына бэрт улахан уларыйыылар буолаллар эбит. Онон киһи сыр да турда тураат дьэ һэрээккэлээн этин-сиинин уһугуннарыахтаах. Итини этэн туран оттон спорт сайдыытыгар өрөспүүбүлүкэҕэ кэнники кэмҥэ улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук спорт араас көрүҥнэрин сайыннарыыга үгүс өрүттээх үлэ быыстала суох барар. Холобура сарсын балаҕан ыйын 14 күнүгэр Саха сиригэр велосипед спордун күнэ бэлиэтэнэр. Онуоха дьэ бу түһэ сырдык ыалдьыттарбын билиһиннэртиибин. Велоспортсменнар диэххэ спорт бу көрүҥүн өттө бэйэлэринэн тарҕата сылдьар спортсменнар Сергей Скрябин уонна Петр Чугунов. Үтүө арсарданна. Дьэ бу хасын эһиги идэлээх бырааһынньык буолар эбит. Дьэ бу велосипед спордун күнэ, онон ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оны дьэ кэпсээҥ эрэ, бу спорт биһиэхэ хайдах быһыылаахтык сайдан эрэрий? Хаһааҥҥыта бэлиэтэнэрий онно? 2010 сыллаахха атырдьах ыйын 30 чыһыатыгар Егор Борисов укааһынан велоспорт күнэ диэн это олохтоммута. Онтон уже тоҕус сыл буолла. Эһиил юбилейга да эбит. Оннук Билин тен велоспорт дьиҥэр тен сайдыыта үчүгэй гынан баран билиҥҥи это билиҥҥи кэмҥэ наһаан буолбатах. Улуссаҕа киһи көрөр диye, киһи барыта билэһипиэтинэн сылдьар тротуарынан, улуссанан диye. Онтон бу холобура эһиги бу спортивный велосипедтен туордулары. Орталаахтар? Орталаахтар, конечно, бар. Тебе жартынабыт не хайып. Мен де хаталааппыт. Определенно неделяға хаста мете тиен Вилийский тракка ду, ханна ду диэн специально хасырык дистанцияны барабыт там. Түргэн хостук диэххэ. Өкүрөхтээбит буолар. Күҥҥэ төһөнү төбөҕө холобура бу спортсмен буолар киһи төһөнү тэбиэхтээҕий? Оннук диэн норматив Оннук норматив ол. Ким төһөн дьарыктанарыттан төһө бириэмэлээҕиттэн. Онно атын шоссейный холобура туох минимум час иин, онто икки час иин курдук. Бириэмэ биллибэккэ ааһар. Бу спортсмен быһыытынан эһиги хаһааҥҥыттан дьарыктанаата? Мен 13 сыллаахтан күрэхтэһиилэргэ кыттым. Тэбинниитэ эмиэ 12-13 хойутуоҕус. Ото бу уонча сыл иһигэр туох ситиһиилэрдээх кытаччы? Бу республика күрэхтэһиилэр эртэн миэстэлээччибин. Киһи Онно бу кыһыҥҥы барга кыһын эмиэ тэрийэбит күрэхтэһиилэри. Онно бастыы сылдьыбытым. Бастыы сылдьыбытым. Бу февральга хаантай онно мартка. То Сергей постоянно үсигэр киирэр диэхпин. Тин биирдеме пресигэр киирэр. Ата ити күрэхтэһиилэргэ тэһиэнэ дьыл кэмиттэн тутулуктаах то. Ити февраль Атын билигин уже туох урут сайын иинэр сылаас эрэ кэмҥэ хайбылахтарына билигин кыһыннары эмиэ. Тохтообокко. Хин элбээбиттэр зимний велосипедист диэн. Кыһыннар эмиэ хатаалылар. Таһырдьа дуу ити эмиэ туора Таһырдьа. Таһырдьа да? Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ бу эһиги билэһипиэт аҕаллыытти. Бу билэһипиэт туһунан баһаалыста Петр кэпсээрэ. Дьэ бу туох билэһипиэти, чахчы бу спортивный билэһипиэт буолар дуу? Бу Меня итальянский, итальянский велосипед диэх. Итальянский. Деросы диэн. То хин топовой хоҕус киирсэ диэхэ. Блин, тоққа улахан даже команда бар. Клубный тух чемпионат мира кытталлар. Түргэн хоҕус Бу кулара көннөрү билэһипиэттэн туортылааҕы. Аты тугу материалы Чэпчэки баайбыт. Чэпчэки карбоновый диэн була. С карбона. Хамый дорогой оҕус материал. Блин, цената соответственно ыарахан. Оны бу рула ген кадер атын бай ди. Это бу шоссейный ден тутарга удобный хоос бу. Обтекаемый хоос. Айныр болар. Ото кулары бу скоростара ген? Ту 11 скоростах. 11 скорость. Оны бу көлөһөбүт олох туга? Фу 11 де хүрбекке. Хүрбекке. Э хүрбекке скоростах. Көлөһөтө эми атын бай битте. Это бу специально суолга асфальтынан түргенин барарга анам. Төһө кэбирэҕий? Туох наһаннык кэбилэ бар. Жытадахан жытаан кэлip. Жыттакына жаннар дьэ. Ничто не вечно егідік болар. Ото холора бу билэпиэти таһынан эһиги бэҕэ эми бу холора таҥна сылдьар таҥаскыт, экипировкаҕыт игин баар буллаҕа дии. Холора таҥаскытын кэпсээдэ. Араас болар. Араас болар, аха. Бу холора эйиэнэ, онно эйиэнэ туох эрэ араастаһар дуо? Бу специальный велога менам. Бу флистах оҕус бу. Сөрүүн оҕус погодаҕа анаммыт диэххэ. Билигин киһи тоҥма деген буолла дии. Сайын, конечно, итии буолар. Итии буолар. Аны специально кармашкалардах 200 мылач. Көннүгүнэн бутылка ин уктарга. Это бу маннык бутылка угун аскын. Өссө тэбэ хадьар аһыгытта. Конечно, то уһун уһун буолла. Уһун уһун аяңга аһыгыт. Сеп. Опсанан бу киһи Спордунан бу билэпиэ спордунан дьарыктаныан баҕарар киһи хайдах булуохтааҕа? Эһиэхэ киһи хайдах кэлиний? Тын Любой желающий баҕарда да кэлиэххэ куттамакка кэлэн хайыахха күрэхтэһиилэргэ кыттан иһиэххэ наада бу холобура бу өрөбүлгэ оруобуна туох буолар күрэхтэһии буолуохтаах Бүлүүскэй тракка 12 чаас наһааланар туох шоссейный Ата творожная гонка диэн. То это пристері маннык молочный аста творог там сүөгэй Э астаах үөллээх биристер диэн наһаа үчүгэй Оны ким баар кыттыан сөп да? Ким баар аха. Оны хайаппылар ханы берелер ол федерациялаах дейін да. Тоққа интернетке сайтка бар. ЕКТ тугар. ЭВО ЕКТ. Это бәйлер де тиехтен разу без регистрации вели, например. Он на месте могут. Оны кулар дистанциялар төһө болар. Шоссейный бу маннык шоссейный велосипед кене агоһонагас километр. У, оны төһөр кулар тебеллери агоһонагас берис. Икки частан отчудор. Икки час. Кет кеттен ордук. Икки час. А так онна МТВ дьэнти боростой. Горный велосипед эми туспа тоқ категориялах ара. Олорго дистанцията 6 километр, онна чүжелерге метр. Олар кене касты 36 километр дистанция. Тоғолорго инден барды. Тоғолорго дачут, только бу эйт, бу билге олорго. Олим бараларын ынырык билет келен кыттын. Ити хаан дете боре билге ди. Хас частан болар? 12-те. Аны күндү истәч көрәчүләр бу өрөбүлге күнүс 2 частан дети. 11. 11 частан, 11 частан эһигини бу барыгытын бүлүү трассатыгар китәһэллэр. 16 километр. 16 километрге онна де бу билэһипиитинэн сүүрүүгэ күрэх буолар. Манна буллааны сүрүн биристери оттон барыта үүт аһылык тетибити. Творожный иэдьэгэй, үүт, сүөгэй барыта бар болар. Онон дьэ көхтөөхтүк кыттыыны ылыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ди. Ота оҕолоро эрчийэҕит да диэн биһиттэн ыйыталлар бу манна. Оҕолору Тону специальный туох хоох. Секция диэн курдук хоох. Могут бәйлер маннык булсаннар, например, бардыбыт, түмсүү гудо. Оннук бааллар кара-кара. Түмсүүлэр, конечно. Блин, гаябыттар була. Гаябыттар. Ото бу иники спорт сайдытыгар туу багар этиги Билэпиэт спортун сайдытыгар. Туох тебе пыла? Атын просто кайдара бары беспектахтан үбәхтен, но Торы кыбысталдыр да кайдак кэлбиттер бар бар. Атын террияччы үчүгэй туох киһи. Тэрийээччи үчүгэй буолуон наада, уонна түмсүүлээх буолуохха наада. Онно кырдьыгыта билигин социальнай ситимнэринэн киһи араастаан булсар, кэпсэтэр, биир интэриэстээх дьон мустун, кэпсэтиэҥ уонна кырдьык бука барыгытын бу өрөбүлгэ Бүлүү трассатын 16 километригэр бу билэпиэт спордун баран көрүҥ, сэҥээриҥ диэн ыҥырабыт. Бу түһэ сырдакарын биһиэхэ ыалдьыттаабытыгар махтанабыт, эһиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна үрдүк чыпчааллары баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Кэлэр өрөбүллэри туһалаахтык атаарыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Сулус буолан сандарыйым, көмүс ситин туналыйым, Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан сандарыйым, көмүс өйдүн туналыйым, Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Арай чыычаах буолан көттүм ырас халлаан устум, Тэллин салгын буолан сүттүм көтөр айдым. Арай сулус буолан тыктым кырай куйар долугар, Көмүс ыйдым туналыйдым. Сулус буолан сандайдым, көмүс ыйдым туналыйдым, Ыраах ыраах ырас халлаан устун көтөр айдым. Уста турдум дойдубар, эйигин буллум, Тапталбын эйиэхэ сипсийдим. Сулус буолан сандарыйам, көмүс өйдүн туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан сандарыйам, көмүс өйдүн туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан, сулус буолан, сандарыйа, сандарыйа, көмүс өйдүн туналыйа. Сулус буолан, сулус буолан, сандарыйа, сандарыйа, халлаан устун көтөрөйө. Арай чыычах буолан көттүм ырас халлаан устун, Тэллин салгын буолан сүттүм көтө дайдым. Арай сулус буолан тыктым кырай куйаар толугар, Көмүс ыйдым туналыйдым. Сулус буолан сандарыйдым, көмүс ыйдым туналыйдым, Ыраах ыраах ырас халлаан устун көтө дайдым. Уста турдум дойдубар, эйигин буллум, Тапталбын эйиэхэ сипсийдим. Сулус буолан сандарыйам, көмүс өйдүн туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан сандарыйам, көмүс өйдүн туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан сандарыйым, көмүс өйдүн туналыйым. Сулус буолан сандарыйым.